Chung and Chungs Television zauclouna bammei guay ta reymei khou daina thuanc ku e. Kumna asei ni akai Kabui Ruangmei tuang horror film Rambang sana Tanthapolis Cinema Lamphel khou release swna bam e, meic guayna zauc chamlou di kho. Ladies and gentlemen, a big round of applause. Meic guayna ban padai na hulou kho. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Next now, I would like to request our guest of honor, Madam Ramning Pame, to kindly raise from the seat as well. Thank you. A big round of applause, ladies and gentlemen. Lastly but not the least, I would like to request Apo Star Kamei to kindly rise from the seat as well. Thank you. A big round of applause. Meic guayna ban padai na hulou bammei khang ta thuanc ku e. To proceed with our program, I would like to invite Mrs. Gaimeilu Kamei, the producer of the film of Rambang, to kindly come and give the welcome speech and keynote address. Gaymei lou thuan meic guayna ta, reyliangmei khou aniw ta damclou bammei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kanei swmei khou asei tuang chief guest swlou bammei kazanc sakumhmei sa kana Lu Hana Kamei, IAS, Director TA and Hills Governments of Manipur, kamei ta ni katuang sin kamei azu ti hei rey palouna mi tuang premiere show khou guang tangclou bammei khang ta ni madam tei thuanc ku kalou datmei tuang the. Na asei tuang guest of honour swlou bammei kazanc sakumhmei sa kana Lu Ramning Pamei, sorry, ex-member Autonomous District Council Tamenglong, kamei ta ni katuang sin kamei azu ta hei rey palouna sei mi kummei tuang program hei mei lei tu thu na meic guaymei na ruina tangclou bam gaymei guayna ruina suggestion ta hei tiilou pu o, nangniw nangniw ruina zauc tammei ganv khou mathangc khou khang khat tamei film hei tukumhmei ta gay puni cho twmei tuang gay gaymei tuang suggestion azu ta ni tiilou pu o twna meic guayna thay tuang the. Heikum sini guang guang gaymei guay ruina mi tuang film hei gaymei tuang criticism khou tiilou pu o, support swlou pu o, akai zana tuang film hei tukumhmei ta meic rammei thei lei nuh puni cho, tukumhmei ta meic rammei tuang thek khou guang tangc nuh puni cho twmei thei support sw sam tho twmei tuang ganv bam hei. Producer ma'am, for enlightening us about the movie Rambang. Thuanc ku the kumna, la, tina kai, tithalou twmei kanei kani ni tuang dignitaries nunc guay khang, we would like to give them a basket of flowers. So I request the team to come and take the time. Anyone is really seated. Thank you. Big round of applause, ladies and gentlemen. Next, our guest of honor, Ma'am Ramning. Thank you. Lastly but not the least, our functional president, Apo Star Kamei. Thank you so much. Ladies and Asei August tarik 29, 2024, kaganv khat kaidai khou bammei hall ding khou kairengmei hall ka sw kamei heikummei Shankar Hall na theinamei hei kaganv zam kalaimei thei layna film kap dat bammei tang khou hei, mei hei film khou cinema khou lung gutmei kaguayna ruina taru dana Mpeyna syan guay pat kei rui na international nam standard nam tha khou film kap nu khang e kasiam thau da ra tikina seat capacity 1200 bumei khou tei taw rui na 339 na khou kasiam pala tiki film how gay how gaymei kap kei bammei kummei hall khou e asei Rangdai Film Production, Entertainment Production zam banner bang khou e Gaymeilu Kameipui rui na, Kamei rui na, producer swmei khatni na Meikin Gay Meiringmei rui na, heikumna direction team hei Rambang twna kawmei film khat release sw nimei khatni na premiere show sw nimei kamung khou e akai zam chakhwang champuk swmei asei zam function zam chief guest mei kathuih ni rui na thay bammei Zeliangrong film khang thu atnu makmei album azuh ta Zeliangrong film zam album azuh ta sponsor sw bammei film nganvna phungc pat bammei morally, physically, financially heikumna khana gangmei heikumna ma'am akhatni na Government of Manipur zam taanvdaihmei khatni na silou bammei IAS ma'am Hana Kamei ta chakhwang sw e samei la bam hei kumna daw ni pi tuang the. Zauc tu thu, tuna tana na, kanu zam talent hei pey ni na tuang the. Tiki sansimei thu film kasing kei ti mak tuang thu, tuna tana na kanu zam platform mak. Mei hei, akai tu sansi de mei khat the. Kumna, thanna sa ni lei ka tu film phungc bammei hei. Phungc bammei syan kating tei mei tei phang tow tu bammei nai e, kum tei tuang tu film phungc puni sini na, lung gayna akum ti maan puni tuang chu ni twna kum kakhanmei nai. Taw thu, film phungc bammei hei, kai ta zumei nunc li kin sa bam the, Zeliangrongmei film hei mpeyna how gay the rey khou na mak khe twna. Film phungc bam mak khe, taw tu maan dat mak khe. Mpeyna tuangmei, tuang bammei ta tu thay mak khe. Kumna, maan tu maan dat mak khe, heikumna, nuh ta thu, zalouna, Zeliangrong zam leader sw bammei nunc, kapi kaga sw bammei nunc, sansin guay sinmei nunc, nangniw zam how gaymei towna nunc lina, sw bammei taanv taanv ti hei machung tuanglouna, akai zam culture, akai zam tradition how gaymei ti hei, kandih khou lian khang hei mei hei film hei phungc patlou pu o twna sei hei. Lui mak sini na, Zeliangrong Film Forum zam president ka swna, mei mathiumei khou hei film hei phungc patlou twna kumna appeal swrou ni e. Kumna akai rui na thay e, Phaikam ching katan nimei heikummei destination akhat hei Phaikam akhat khou rui na tat thau ra tiki asei heikummei bam khou bam pei e samei hei akai ningtow nina de. Kumna tikina, tat thau rui kummei puipu nunc ta ti hei akai chakhwang swmei hei mei hei akai kaganv kathuicna khou akai Zeliangrong zam chap swna kena kumna gang e mei hei akai ding khou hei film fraternity khou bammei akai ding khou mei nai khou akai zam heikummei chakhwang champou hei akai film zam fraternity ding khou na na mana akai meic guayna khou hei akai zam how gaymei heikummei chakhwang champou ti lian mak khou samei la bammei kumna sarou ni e. Zaeng kha rui na, masai khat hei ta akai family kum ni aniu ni na sai huna Saturday holiday the na entertain swna kumna tat patmei tuang e kum zaeng kha rui na. Pulummei ganv khou, how gayna mei nei ma bui sa ni so, asei film zauclouna, hei tuang lu zauclouna, hei tuang acting zauclouna, how gay the, nungai the. Mei tuang depression ta refresh swloumei ta ni, heikumna khang artist guay sw bammei guay hei ni, nangniw karam ranvna sw bammei ru khou rui na karam chuilou o, aniu tuang entertainment production hei ni, kumna gay ranv gay ranvna. Nangniw tuang pulup bammei film rui ni, lu rui ni, aniu tuang entertain sw bam rui na masai panty hei ni, kalou nuh ni mpeyna, pat nimei khang nai e, kum zaeng khou rui na, nangniw ranvna sw bam khou sasui dianglou o, twmei ta kumna encourage swlou hap nimei tuang e. Film pulup ma hei, aniu tuang club president pu rui na, lat ni sa chuina salou kan e, thungc ku e. Film pulupmei tingkum 2018 to 2024, nsai release sw nuh khang. At the end of the year kummei di the sai hei August luai zai pun the. Tingkum hei zu acting sw guangna, editing sw guangna, kum bammei ganv khou nangniw patient mpeyna, nai, naina, karamna lou ding e. Actor guay ta ni thungc kulou ni e. Nthei kum ta, ano pui just 1 month film pulup ta rui, akai guay rui, ata ro tu rui, ro tu rui ni. Kaza, kaza, ata ni lat kaza, kaza phut guang e. Kummei ki film pulupmei twmei hei, ilayna ram the, just for 5 minutes scene, how gay khang ta na rui na, 2 hour, 3 hours golouna kumna puluplou e. Cutting sw dat, sw dat, sw dat na howlouna. film plupmei guay ha, ai ha sarina patient naina, so tei khou ruina how gay khang plup pat ding e twmei ta kumna, ai ni kumna experience sw tawlou e. Mpeyna thungc ku e, plup patlou bammei guayna ta tei aniu tuang nsai pat nimei ni how gay ranvmei khou ruina, bai tap tammei tuang the ta, nzemei tuang, liangmei tuang e, nruangmei tuang e, pat kanmei tuang khou ruina asai pat ni nimei hei, bai tap tammei pat nina bam the kum zaeng khou ruina how gay pung e na kumna thungc kumei ni nangniw tei salou nu e. Line khou kan kei tho. Taanv keylou bam the. Katuang asaron trending sw bammei baanv hek tei music video album ta madam thungc patlou tuang the. Hei tang khou kan madam tei Koji Ningombam Krishnan, Leipakcha Gangmei, Athoi Dangmei, Kaguishing Daigonmei, Tizinla Khuriamei. Arina paplou kanmei guay hei cast and crew mei tuang movie khou, tuang Rambang tuang cast and crew nunc the. Guangna bam khwan ni thei, kahu khou hei guang tinglou bam zaeng huay e. Joshua, o Joshua, kum bammei thei guang tinglou bu. Atau kau khou kamei zanc guay thei guang dinglou ni thei, aniu tuang team Rambang zat ruina aniu tuang dignitaries nunc tuang baan khou ruina, certificates nunc hei hand over swlou puni. Okay, ai repeat katumei na sw kailou dat puni, Dinhuana Kamsuan, Rima Rai, Robinson Thaymei, Meikingai Meringmei, Gosai Awang Punau, Gaisilu Rongmei, Mary Ngamkamei, Zingkulung Guanmei, Joshua Dangmei, Jack Gangmei, Champoumei Dangmei, Jangguangmei Thaymei, Sita Gangmei, Chunthai Liupanmei, Ningtingthai Liuthaumei, Makuzi Lupanmei, Priti Guanmei, Arjun Riammei, Gaimei Bungkamei, Ebon Moirang, Meikung Peikung Gangmei, Popan Gai Kamei, Panti Gai Gangmei, Lugai Lugonmei, Gracie Gangmei, Apumei Gangmei, Football Club Rangdai, Gaithau Dai Guanmei, Gaiduan Rei. Rangdai Film Entertainment in association with Spring Charitable Trust, Football Club Rangdai, Makam Travel LLP tuang, asai kariu lana Rambang tuang Rongmei feature film hei, on 24th August 2024, I, Hana Kamei, IAS, Director, TN Hills, Government of Manipur ruina release loumei tuang the. Thank you. Thank you. Thank you to all our dignitaries and the team of Rambang. Kumna tau thu ni tuang kaganv hei, mi tuang formal program ni thu luailou the. Guangna bammei guay na, thank you to each and everyone for your presence. Nang ruina mei tuang event hei tina success lou ni tuang the. We're waiting for the movie screening. Kumna, kaganv kasek prepare sw bam. So give time for the team to prepare for the show. I wish everyone to have a wonderful time ahead. Thank you so much once again. Thank you. Okay, aniu tuang dignitaries nunc rui hei aniu tuang balcony khou kumna lungclou tuang the, and also the donors of the movie Rambang, donors nunc guay kani khou, Asei akai tuang kazanc tei kamei film actress ni, Api Naomi tei question khat kanei na thanloumei. Api film tei zauc kan the ni. Akum bo, ping bo, na mi tei tu kum bo film tei na sa. Pingmei kan phau e, kumna how ni how gay the, film khou kai ta bammei, kaguayna rui na acting ni peyna swsui ro e, kumna pari ni peyna how gay e, zauh mana bammei guay tei regret ta bammei kumna, hei tuang film hei meic guayna zauclou o twna salou ni e. Kumna Api ni female actress ni, ralu khou ra oina ni, but swna kairou the ra ni. Heikumna ataw hei Rambang swna but swna zauc, Api zam film re, ataw hei re, compare sw kan tu kum le ping bo. Khat ti tu, atuang timei tu, ai apum timei tu, pingmei tei hei di kammei na ni. Tiki, taw taw Rambang zam hei tu, peyna ping pingmei mateng kazauh. Thangc kuak the Api. Api Rambang cinema zauc kan tin the ni. Hei tei taw YouTube khou nu thu teaser nu kasa sa tu tipatna thu how thu video khou nu sa thu. Hei tei ping khang kazi bo ham tei tu Api tuang lungning khou tabui tu kummei phau. Kanu zam trailer nu khou tipatmei tu peyna hawai khang ping khang nu ken peyna lui ding e kumna mei tuang hawai pung e twna kakhanna sei hei khou hei zauc khang gang tuang e. Thangc ku the Api. Pi cinema ken zauc rui the, hawai da, ki ping ki ping da. Hawai the, hawai the. Zauc gay the, pampui hero tuang phiram kairoumei tu, ping kin ping, nui kin nui, karuang kin karuang rui the, zauc gay hak the. Pi kumna mi tuang film khou, Api na role la ro kummei tei thina sa. Mi tuang film Rambang film khou swna, ai hei main role the ni. Kumna mi tuang film tuang brief sa khou ta story sa khou sa e thu thu. Mi, ai hei achai bungc re, alau dau rui na apui apu lun thay makna ni. Lungcgangmei tuang, achai bungc rui na ryanrana akhou katuang ram ryanra ta, akhou tithaylou makna, ata neihla khang, nungai khang ni, daihmei nganvna kamei rui na, makuat thauloumei ta ni. Hei tuang the kumna, hero tuang character swna sa da re, sa da thu, kamei hei tabui sa khe, sian dui sian lan sinna, kandih tuang tabui sa khou chu, nungaimei khou ni, kahawmeipu tuang, hei tuang character, pari swna thu full sa detail sa e thu thu, seng man the hei the pari thu. Kumna Rambang khou but sa ro kummei hei Api thina ni kumna ni. Thangc kuak the Api. Abung mi tuang film tuang role khou tabui play sw ro sa. Ai mei tuang movie khou hei, hero be samei ta the, mei tuang role hei ai sanalou tuang e. Kumna character swna thu ai Paulan swna kau e. Kumna atuang role hei, kanei e sam thu hero be samei ta the. Twna pui ta, zianna flirt swloumei pat kha, heikumna social message khat ta gang tuang e. Kumna sangga naimei, power naimei nunc na ngam e samei tuang pat tei tisinlou ni tuang e movie tuang na khat swna thu tiki. Mi khou tei simei masei tei ai sa tuang e, mi tuang movie khou e. Kumna kina, thriller type swna aniu rui na revenge gangmei hei horror type khou aniu tuang first kai Ruangmei tuang katina VFX lou ra kina horror type khou sw khou sana mei hei aniu guay mei first experience sw gang tuang e. Atuang movie, atuang role swna thu Paulan sana ai main role swna thu la tuang the kumna hero bet samei ta the mei tuang role ta ai la tuang the. Main actor thina ni mung kumna taw film khou thu playboy oi thina ni bung e khana sa ta kumna hei tuang film zauc khou re samna taw reality re tu kumna phau bung zam experience. Samei thu mei hei reality le film zauhmei ganv khou film thu film de ni. Samei thu reality le film le peyna raka sw nuh mak ge. Film thu aniu tuang character, director bang khou, story bang khou aniu rui na kai tuang dina. Mi tuang pat thu film khou masei simei ni sa bammei nai de, kachang khou gaymei ni nai. Tiki atuang role ta zaucloumei ganv khou hei, hoi, ai swna thu kum bam mak ge, tiki, kum bammei nai bammei, masei nai bammei ni kum swlou re twmei ai salou ni e ni, mei hei sei tuang message khat kum salou ni the. Kumna kina, ai rui na zauhmei ganv khou, ai, hei tuang role tei akhou tii bam sini, atuang role khou rui na masei kasei na cham nuhmei nai thu hei tei chamlou, lana gaymei taanv. Twna nunc ta, promote swmei, women empowerment tuang promote swloumei, heikumhmei pat tei kasei kahaw e samei ai salou ni the. Thuanc ku hak the bo. Abung mi Rambang samei film khou hei, abung na role ni play sw mei ta ni sa. Hei tuang Rambang samei tuang film khou hei, atuang role swna sa khou sa tei thu, ai hei doctor khat tuang role mala bi tuang the. Kumna hei atau film khou ram khou, abung tei gang gu rei na ni, heroine rui na, kumna mi zauhmei gang, kum film experience rui ni, hei ni kum sa, please. Tau sang kumna film kahouh rau khou na kumna, bad leader kaniw guay ta bu rei mak khe, ai ta bu thau rei thina. Hei hei, ani mei hei, na khat ram mak ge. Kumna ninglou mak tuang e, tiki thu film hou rau khou tuang na akhou rui ni kumna, ai ta ni bu na tui tui swmei ta kumna hou rei the, hou rei the. Mi cho tiki thu, atuang role tu rui ni khwang the ni. Kumna mpeyna, proud ni feel sw de ni. Kumna role ni kumna, daihmei ni kumna tiilou e. Kumna director, producer kaniw guay ta ni thuanc kumei ndauh ni tuang the. Kumna, kum ta hei nammei rui ni, nammei rui na ka ra, tau release sw patna sei release sw patna ni. Hei tei tau zauc damei ganv kei kum kulap rui zauc, khou tuang ni ni sw. Atuang experience swna, kumna meic rana namraumei tuang album bu thaymei, film bu thaymei, meic rana camera khou zauc damei ganv khou, meic rana mei thang zauc simei zat ta nai ra ni. Hei zat swna thu, akhang swna thu feel sw mak ge sei ha. Ai kum proudly sa nu de, proud feel sw de. Last khou kan ta kang de ni, khou rui na ni. Tau Rambang twna sa bammei film tuang director e, anu tang tau ding bammei hei. Kumna mei Rambang swna ni, mei tuang film khou Rambang swna thouloumei hei, tabui rui na thoulou tuang e. Tau hei, Rambang sa bammei hei, kazam meaning thu, akai dai sa khongnang bang sa, banyan tree ti ha. Khongnang bang sa tuang e ta ni. Kumna tau hei ni khongnang bang sai sa ti thu, akai, supernatural sa ni ni sa mak khe, superstition sa ni sa thay mak khe tiki thu, Rambang e, Rambang pan e sa ti thu, sei ping na na ni. Hou, but bam ni kum rap rap na ni, kai grau kre na, kum sw in chi. Hei kum liang sw Rambang samei hei thoulou khou, thoulou tuang e. Mi tuang film hei tau ta release sw the ni. Release sw the. Bi sang ta, sei release swmei nei hei nungaimei. Swmei, tau samei hei. Release sw mak khou hei, akina mpeyna hope nai thu, mansei crowded mpeyna sw pung e ta thu, lwmna thu gang tuang e ta ni. Kumna, kata dik di asei hei, akumna bu tikina hei. Morning zi thau rau khou rui na, zimang khou rui na, morning, zi thau tamei ganv khou ting mpeyna lu tuang tho. Akina katina expectation hei, katina down kai dau tuang di da. As, akum thu mansei tat pat zi ni, ting lu e sa ti thu mansei tat pat zi di do. Khou tei kakai kai zip ni bam ni ni na, ai, katin lung gay dui na mansei gang gay pang khe ni twna. Kumna mei tei hei azam expectation hei thu, kau thu bam zin thu tau samei hei, lung, man khat thu lung gay ru e. Kum bam sin thu mei tei hei, overcome sw dre kina. Mansei padik gang na, mei film zai hei, support sw ru na, mansei padik gang damei gang thu, mei lung ni mpeyna, mei ramei, nungaimei thu, phau e. Nungaimei phau the sa bani pa. Kumna mei tuang film zauc gangmei best part samei film kara khou ni. Akummei part na pou tuang best part ai ka po. Ata best part sa bammei hei, hoi, visual effect area kasek nai. Ruai ka sam da kummei hei. Hei kum kummei kina best part na khang la ruai ni. Kumna mei tina hamang na, tau hei, acting area nu guay hei. Hei katu kina, mpeyna kum best part de la ruai, kanu guay, hero, heroine hei, kanei ni kazam dialogue nu guay hei. Mpeyna, mei khang swn hei, dialogue hei khale khale chana rap rap gangmei tei hei. Kumna mei tina khang swn thu best part hei tu la ruai. Kumna mi tuang film tuang ni pary kasa brief oina kasa sa. Pary sa bammei kum tuang e. Tau kaganv zam thai na, modern zam thai na hei, gana nunc hei mpeyna sasim ke nai ding e tu. Sen dai, lungc gayna tu suai sa ti thu, kanu guay ngam dut dut ni kumna hei. Kumna bam bo do, khatni bam bo do, suksi bam padi, khat sw bam padi, kanu guay hei, ngam dut dut ni kumna mei zam pary kum gang tuang e na. Tau hero kanu guay hei mei zam pary sa ka si tu hero kanu guay hei katina tunai zang nai na, sen sin lungc gayna bammei nunc e na ni. Kumna tuna nunc guay tei hei kaning de, sen salary ngam bammei hei mak ge. Kumna lam khat sini pei ruai pei tei bam ni salary ngam bammei mak ge. Twna kanu guay ning na tan thau tuang e na. Heikumna movie title hei horror ne thu tak tuang tho. Kumna revenge hei. Tau tuna puina hei, tau heroine sap ta the ni. Kamei na karung sw ru kummei hei, karung kabiu ru kummei hei. Mei ne thu na kamei hei, dui sa nai, but ne thu gang ni kina revenge rau tuang e na ya. Na social message sai sa ti thu, tau ganv khou hei. Tuna nunc tei hei, gana nunc, sen dai sini sa ti thu, nam khat sina, makna khatloumei tei hei. Mei tei katina show sw ni na sw ru tuang e ya. Tuang khwak the pou, hei mi tuang film khou ruina kai padik learn sw nuhmei ni, taw kalau nunc thau bammei khatni zauc bammei guayna ni learn sw nuhmei khat kumna parong khang de pou dai thuanc khwak the.